Úlið, eftir svona leiklítið fyrsta spurning að vera, voru mótsvellingar svona góðir eða þeir svona lélir? Já, ég held að þeir hafi kannski bara spilað sín eðla leik. Ég tók ekki eftir því að ef þeim vera einhvern stjörnuleik sko, mér finnst það bara kannski eðlur leikur af þeim. En mér fannst við mjög slækir, sérstaklega varnarlega, lengstu framan af og hérna, svo voru líka bara pínu hægir og mér fannst pínu skrítið að segja það, en mér fannst eins og við hefum ekki bara verið alveg, við vorum svona rúmlega 90% klárir í leiknum andlega og mér fannst ekki vera þessu barátta svo stemning sem ég var að vona, þannig að við þurfum að líta dálítið eigin bar með það. En ég meina þeir eru með hörku lið og til að segja séns í Aftureldingu þá þurfum við að spila gríðarlega goða leik og vera vel stemmdir og það gekk ekki í dag því miður. Eftir brosið að byrju, náðu þið að jafna þannig í 10-10 og virðið svona að vera að komast í takt til leikin en svo skoriði ekki í 11 mínútur og allt í voli. Hvað klikkar hann á? Já, maður á svo sem eftir að fara í gegnum hennar leik sko, en hérna það voru bara í kannski ýmsir hlutir. Við vorum náttúrulega klaufar með brottrekstra ekstra og lendum sem að fannst mér of oft innfæri og svo klaufar síðustu mínútuna í fyrirhálfleiknum. Við stundum tvo út af, við erum á tveimur færi, þeir skoruðu við tvö og þrjú mörk þar og svo byrjuðu seinni í tveimur færi og það skoruðu tvö mörk, þannig að þetta var orðið dálítið mikið forskot sem þeir höfðu í rauninni þegar að svona mínúti búin af seinni hálfleik og það var bara erfið brekka og við náum okkur einhvern veginn aldrei upp úr henni. En miðað við eins og leikinni í senstu viku á móti ÍR, þar sem þið sýndi nú að þið getið veikt topplegunum keppni, þá hlýtur þetta að vera ennþá meira sækjandi af því að þú veist að þetta er staðin á leiðinu. Já, það er nú kannski ástæður fyrir því að maður er pínusvektur að við erum miklu betri og við höfum verið að sýna það í leikjum með öll bestu liðin að hérna, við höfum fullt erindi, þannig að við höfum miklu meira erindi, við erum betri þetta. Næsti leikur, eiginlega fallbaráttu slagur, HK Já, Stjarnan, það er hvorkur bara leikur? búið að ljóta það. Það er bara einfalt og allt undir. Og þið ætlaði að vinna hennar leik? Og við ætlum að vinna hann, það er ekkit annars ekki mikið reyna.